Хәлабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Акамшьиа акра асезон. Аинформациатә дырраҭара «Сабшала» шықәсык ахыҵит. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҟны иаартхеит ацхыраара лас апункт. Абарҭ ажәабжьқәа егьырҭ атемақәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ачымазара аҿкы иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит Шьышьынтәылантәи дааны хатәгәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз Аԥсны афырхаҵа Алхазур Сулеиманов. Алхазур Сулеиманов 1992 шықәса ананҳәа 19 рзы Аԥсныҟа раԥхьа хатәгәаԥхарала иааз ҳашьцәа рыгәҭа дыҟан. Аибашьра ҟалаанӡа иара Грозный ателехәаԥшра аиҳабы атехникатә ҟәшазы ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа ааникылон. Аха имаҵуреи иусқәеи кажьны иашьцәа ршьа иурц дааит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Сулеиманов иааирԥшыз агәымшәаразы иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә хьӡы ихҵан Аԥсны афырхаҵа ҳәа. 1999 шықәса инаркны Алхазур Сулеиманов Гагра дынхон. Иара агәра ганы дыҟан Аԥсны аибашьраан адагьы аҭынч ԥсҭазаараҿгьы ацхыраара шаҭаху. Ажьырныҳәа 14 рзы Алхазур Сулеиманов аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаго иԥсыбаҩ иҭаацәа ирыҭан, шьҭрала дахьатәу Шьышьынтәыла анышә амадаразы. Алахь еиқәҵаратә ус иалахәын атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуа, Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба. Иԥсадгьыл ахь дрымгар ауӡом, иара ицәеижь, игәы, иԥсы зегьы абри Аԥсны иахҭниҵеит. Уи легендак аҳасабала убыс ауп ишизхәыцтәу, избанзар уи иаашьагь шыҟалаз, нас иеибашьышьоума, иара Владислав Григори-иԥа иҷкәын еиԥш бзиа дибон, ишьапы хҵәаны деибашьуан, дкәашон. Дара ажәлар ари заҳаз згәы иалымсыз аӡәы дыҟоуп ҳәа саҟаӡам. Анаскьагарагьы аҭаххаӡомызт, акгьы ихьӡомызт, аха иара ҟалеит. Анаскьагарагьы ус иҟоуп, зегьы ихаҵгылеит, ашәтәырҭаҿ дахьаҟаз, иаарылшоз зегьы, ирылымшоз зегьы-зегь ҟарҵеит, аха уи ихнарҳәышьа ыҟаӡамызт. Аиҳабыра еиҿыркааит ишахәҭоу еиԥш ахьишьҭра. Я познакомился с Алхазуром ещё до войны в Грозном. И он был одним из активистов Конфедерации горских народов. Когда началась война, он через перевал пришёл сюда с добровольцами. Первый раз приехал в Абхазию, никогда, как он говорил, никогда не был в Абхазии, но по зову своего сердца приехал сюда защитить абхазский народ. Здесь был ранен тяжело, потерял ногу. Остался здесь после войны, жил, был очень активным человеком в нашей жизни. Завоевал любовь всего абхазского народа. Сегодня и вчера, когда люди узнали о его кончине, многие выражали соболезнования. Некоторые люди, которым я об этом говорил, какой ужас, говорили. Хотя привыкли мы к смертям, и болезнь многих забрала, но особой такой болью восприняли кончину нашего брата Алхазура. Ну, что сказать, все мы не вечные на этой земле. Он достойно прожил свою жизнь, героически. Герой Абхазии, заслуженно стал кавалером этого ордена. Я хочу, и вот сын его здесь находится, дочка, семье его всего самого хорошего пожелать. Они должны знать, что он попадёт в рай. Он всей своей жизнью заслужил это. Мы будем о нём помнить. Абхазский народ никогда не забудет его. Сегодня действительно очень тяжёлый день для нас. Потеряли очень хорошего брата, товарища. Ну, что поделаешь. Многие уходят. Должны мы вот так расстаться друг с другом. Хорошо, что сын у него здесь есть. Да, приехал он добровольцем, один из первых через перевал зашёл. И так и остался он здесь. Говорит: «Не хочу уехать. Я здесь и после войны тоже попробую какую-то пользу принести абхазскому народу». И так и остался он здесь, домой не поехал. Видно, как абхазский народ его любил. уважал, потому что с утра действительно звонки, телефоны, первые лица государства сюда приехали. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Алхазур Сулейманов иуацәеи иҭынхацәеи дрыдышшылеит. Гәалсра дула иҳадаҳкылеит Аԥсны Афырхаҵа Алхазур Сулейманов иԥсҭазаара иалҵра. Ҳара зегь ҳзы ари даара ицәыӡ дууп. Алхазур Сулейманов зажәеи зуси акыр ԥхылнадоз уаҩын. Ҳара уи ҳаҭыр ду иқәаҳҵон. Аԥсны ашьаарҵәыра ианҭагылаз игәы ишьа ишиҵанаҳәоз еиԥш, ашьха дхыҵны дааит иашьцәа дҳацхраарц азы. Уи алагьы иԥсҭазаара зегьы ҳара иҳадиҳәалеит. Алхазур Сулейманов игәалашәара наӡаӡа аԥсуа жәлар ргәаҵаҿ иаанхоит ҳәа ҳәоит адышшылараҿы. Агәыҳалалратә еиҿкаара «Помним» ахаҭарнакцәа гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Алхазур Сулейманов иуацәеи иҭынхацәеи. Алхазур хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз дырхаҿын, иара дреиуан раԥхьаӡа Нхыҵынтә Аԥсныҟа иааз, аибашьра зегьы зхызгаз, агәаӷьреи ашьҳареи ӷәӷәа излаз Алхазур аидыслараан изшьапык шимнахызгьы, иара илшеит 10 километрк дҳәазаны ацхыраарҭа ҭыԥ аҿынӡа анаӡара. Аԥсны Афырхаҵа Алхазур Сулейманов Аԥсны жәлар ргәалашәараҿ есымша дыҟазаауеит ҳәа аҳәоит агәыҳалалратә фонд «Помним» ахаҭарнакцәа Леонид Лакербаиеи Лиалиа Чамагәуаԥҳаи иҟарҵо адышшылараҿы. Аԥсны Афырхаҵа Алхазур Сулейманов иуацәеи иҭынхацәеи гәалсра дула ирыдышшылоит иара убас хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз реиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа. Акыраамҭа ихьуаз ачымазара иахҟьаны, 92 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит аԥсуа поет, ашәҟәыҩҩы, аиҭагаҩ, аџьа аветеран, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алахәыла Илиа Ҳазараҭ-иԥа Лашәриа. Илиа Ҳазараҭ-иԥа Лашәриа инапы иҵыҵхьеит хыԥхьаӡара рацәала алирикатә, ахәыҷтәы жәеинраалақәа, ажәа маанақәа, апоемақәа, абалладақәа, ажәабжьқәа. Иара убас аԥсшәахь еиҭаганы хазы шәҟәны иҭижьхьан ажәытәтәи абырзен поет Езоп иажәа маанақәа. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аредакциеи гәалсра дула ирыдышшылоит ашәҟәыҩҩы иҭаацәа. Есышықәса ҳтәылаҟны ԥхынҷкәынмза инаркны хәажәкырамза нҵәаанӡа Акамшьиа акра иаамҭоуп. Аԥсыӡкыҩцәа аӷбақәа рыла амшын ихыланы аԥсыӡ ркуеит. Изеиԥшроу сынтәатәи асезон, ирацәоума аилагарақәа? Абарҭқәа ртәы шәахәаԥш ишәыдаагало анҵамҭаҿы. Ҳтәылаҟны аԥсыӡкра аусхк ицәгьамкәан абиуџьет аԥара аалазгало хырхарҭаны иԥхьаӡоуп. Аминистрцәа реилазаара иҟанаҵаз ақәҵара инақәыршәны, 2021-тәи 2022-тәи аԥсыӡкра асезон азы 30 000 тонна камшьиа акра азин ыҟоуп. Ԥхынҷкәын 5 рзы аӷбақәа амшын ихылеит, аха мчыбжьык анаҩс амш цәгьақәа ирыхҟьаны аԥсыӡкра аамҭала иаанкылахеит. Анаҩс амш бзиақәа анышьақәгыла, аԥсыӡкра аус иацҵахеит. Иахьазы 22 000 тонна рҿынӡа акамшьиа ркхьеит. Иазгәаҭатәуп амшын акваториаҿы аԥсыӡ рацәахар, иазоужьу аквота ацҵара шалыршахо. Камшьиа арантәи имҩасуа ԥсыӡуп, аха уажә аӡынра азыҳәан абраҵәҟьа ԥхьарҭас, гыларҭас ирымоуп. Уажә аҭырқәцәа алгахьеит аԥсыӡкра. Ақырҭцәа алгахьеит аԥсыӡкра. Аԥсыӡкра ахьцо абра ҳара ҳҿоуп, избанзар абри аԥсыӡ убырҭ аҟәарақәа ирыкәшаны абра иааит аанкылара. Ара иааиз аанкылара зегьы ықәаҳхыр ииашам. Абри, хымԥада, морская экологиа ҳәа иҟами, экосистема, уигьы ԥырхага маиухартә убри аҟынтәи анализқәа ҟаҵаны, нас анализ ишаҳнарбо еиԥш ахы мҩаԥаҳгоит. Ҳтәылаҟны акамшьиа аус адызуло анаплакқәа ааба ыҟоуп. Урҭ аԥсыӡкразы қьырала аӷбақәа Ҭырқәтәылантәи иааргоит. Акамшьиа акразы зауадк аҟынтә амшын ихылоит аԥсыӡ ахаҭа зкуа аӷбақәа ҩба, иара убас иркыз акамшьиа ӡхызго аӷбақәа ҩба. Аԥсыӡкраан арҭ аӷбақәа ишьақәгылоу аԥҟарақәа ирықәныҟәароуп. 500 метра инарзынаԥшуа аӷбақәа аԥшаҳәа иазааигәамхароуп. Ус еиԥш иҟоу аилагарақәа рышьақәыргыларазы, раԥырҟәҟәаразы Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәеи аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы аспециалистцәеи амшын аҟны агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥгьы урҭ агәаҭарақәа изныкымкәа ирылахәын. Аԥҟарақәа еилазгаз аӷбақәа ахараԥса ддыршәоит, мамзаргьы аамҭала аԥсыӡкра азин рымырхуеит. Ҵыԥх сынтәа еиҿырԥшны иуҳәозар, макьана азыҳәан даара ибзиоуп ацашьа. Аилагарақәа хымԥада иҟоуп, рхыԥхьаӡарагьы наӡоит фба рҟынӡа. Уажәахьа инспектор аиҳабы даҿуп постановление захьӡу ашьақәыргылара, ахараԥса рыдҵаразы. Уа ӷбак ыҟоуп ҩынтәны еилазхуаз, уи итәы ҽакала иҟалоит, уи аамҭала аԥсыӡкра даԥҳарҟьар абас хықәкыс иҳамоуп, аха макьана иҳаздырам, иара анализ ҟаҵаны иаҳзааигар апостановление, нас иҟаҳҵо ҳбон. Уи адагьы аԥҟара еилагара ду ҳәа иԥхьаӡоуп аӡиасқәа амшын иахьалало аҭыԥқәа рҿы аԥсыӡкра. Ас еиԥш аилагарақәа сынтәа ирацәамызт, аха уеизгьы аҭыԥ рыман. Абри ашықәс анҵамҭа аламҭала азыҳәан Кәыдри амшын иахьалало убраҵәҟьа иҟан, нас ҳарҭ аурыс пограничникцәа ҳрацәажәаны, урҭ аӷбақәа наҟ иԥхьарцеит хәыҷык. Зегьы административтә штраф рықәуп. Хнызқь уаҳа ҳзеиҳамхеит. Аӷба иахьахәҭам ахьикыз аԥсыӡ азы абри аԥсабара ааха аҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аҟынтә уа иҟоуп атакса, иҟоуп акоэффициент ҳхы излаҳархәо. Вот убри аҭыԥ аҿы иаҳкыз уи хара дзымцеит, уи аштраф ӷәӷәа иқәыршәахоит. Ҵыԥх иҳаман ҳара 300 рҟынӡа инаӡо аштраф зшәаз. Сынтәа, анцәа иџьшьаны, макьана уи аҩыза ахҭыс ыҟам, аха иҟалар, агәра шәсыргоит, уи иара убри астатиа ҳхы ишаҳархәо хымԥада. Ҳуааԥсыра рыҩныҵҟа имаҷым ацәажәарақәа акамшьиа зкуа аӷбақәа рыкаҭа, акамшьиа анаҩсгьы еиуеиԥшым зыхә ҳараку аԥсыӡ хкқәагьы ҭалоит ҳәа. Савелиа Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, арҭ аԥсыӡкыг ӷбақәа рыкаҭақәа аҵаулараҿ аус рзуӡом, убри аҟнытә аԥсыӡ бзиа акра залыршахом ҳәа азгәеиҭоит иара. Кошельковый невод ҳәа изҿу аԥсыӡ зларку, абри аԥсыӡ аӡажәпараҿы иҟоуп. Убра абас еидгәыԥланы косиак ахьӡуп. Аха абри акамшьиа афара азыҳәан ԥсыӡқәак неиуеит, хымԥада, ус ами? Вот убри акаҭа анахадыршәуа, убысҟан иалашәар, ишәасҳәара иакәымзар, егьи ибжьааԥаны, хықәкылаҵәҟьа абри аԥсыӡ зыхә дуу, аԥсыӡ бзиа ҳкуеит ҳәан, уи излымшаз усуп, уи иҟаӡам, уи баша цәажәароуп. Знык заҵәык Черноморская акула алашәеит. Егьыс иалашәоит аԥсыӡ башақәа, аха урҭ в учёт не берётся. Аԥсыӡ абзиақәа, иаҳҳәап, ма осетровый, ма иарбанзаалакгьы, да, убри ааԥшыр, абри ишыркуа. Хымԥада, џьара акы ахолодильник илҭаҵаны абри ианырҵароуп промысловый журнал. Ианымкуа, ҳаинспектор днеины ианиба, еиҳау еилахәара ыҟаӡам убри аԥсыӡ рганахьала. Абасала, Аԥсны амшынӡқәа иахьрыҵаркуа акамшьиа акра иаҿуп. Иҳаҩсыз ашықәсазы аԥсыӡ маҷызҭгьы, сынтәа аекологцәа ражәақәа рыла асезон бзиоуп. Уи иаанагоит аԥсыӡ зкуа анаплакқәа аҳәынҭқарратә биуџьет ашәахтәқәа бзиан иаларгалоит ҳәа. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡа акәны ацхыраара лас пункт аусура иалагеит Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҟны. Уи рымаҵ ауеит ақалақьи иара убас ааигәа иҟоу ақыҭақәа Бедиа, Агәы-Бедиа, Аӡхыда, Тҟәарчал руааԥсыра. Иаҳа инарҭбааны ацхыраара лас аусура атәы ҭелла иаҳзеиҭалҳәеит афельдшерцәа ргәыԥ аиҳабы Илона Багаҭелиаԥҳа. Араион аҿы инхо ауаажәлар даара гәаартыла ирыдыркылеит ари ахҭыс. Ачымазцәа рахь уахыки-ҽнаки рыла ацхыраара лассы афельдшерратә смена ныҟәоит 7-нтәи 8-нтәи. Макьана нас изымдыруагьы даараӡа ирацәоуп. Ҳақалақьи араиони рҿы ақәра дызмоу ауаа даараӡа ирацәоуп. Ачымазарақәа даара ирацәаны измоугьы рацәоуп. Аковид чымазара акәзар, ауаа ачымазарақәа рацәаны ирзааннажьуеит. Убарҭ зегьы ирлас-ирласны ацхыраара рҭахуп. Ҳара ҳахь иҿырҭуеит. Нас иҳамоуп амашьынақәа ҩба, хәыҷык рықәра дууп, аха амашьынаныҟәцаҩцәа даара русура ҭакԥхықәрала иазнеиуеит, ирласны иҟарҵоит, нас ҳақәгәыӷуеит иаарласны амашьына ҿыцгьы. Тҟәарчал акыр ҵуан ари аҩыза ахҭыс ҟамлеижьҭеи. Аибашьра ҟалаанӡа ари аус ауан, аха уи ашьҭахь аус ауӡомызт, иҳамаӡамызт. Ҿыц иаадыртыз ацхыраара пунктуп. Араион иазааигәоу ақыҭақәа Аӡхыда, Бедиа, Агәы-Бедиа, ақыҭа Тҟәарчал ҳәагьы ҳамоуп. Нас ирласны абригада рҽеиқәдыршәоит, ирласны идәықәлоит. Нас ауаҩы дахьынхо аҭыԥ аҟынӡа ирласны инеиртә, амашьынақәа хар рымам, инеиртә аҭагылазаашьа макьаназы иҳамоуп. Ҳколлектив шьақәгылоуп афельдшертә сменақәа рыла. Адиспетчерцәа, аҭел аҭак ҟазҵо, амашьынаныҟәцаҩцәа, ҩ-машьынак ирықәтәоу, нас аилыргаҩ дҳамоуп. Аҳақьымцәа макьанаӡа иҳамаӡам, иҳамазгьы ҳацхыраара еиҳагьы еиӷьхон, убас сгәы иаанагоит сара, аха макьаназ иҳамаӡам. Абас ала, нас, ажьырныҳәа 10 инаркны ҳара ҳусура ҳалагеит. Аҭел иасыр ауеит абри аномер ала: 263 10 82. Ҳазҭоу амчыбжь азы аканал Гагра ТВ 16 шықәса аахыҵит. Ари ахҭыс аканал аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит Гагра араион ахада Иури Ҳагәышь. Ирзеиӷьеишьеит ҳазҭалаз ашықәсазы ақәҿиара дуқәа. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәагьы гәык-ԥсыкала ирыдаҳныҳәалоит ҳколлегацәа. Ирзеиӷьаҳшьоит аманшәалара, ажәабжь бзиақәа. Аколлекциатә кьанџьақәа раԥҵаҩы Асида Аҳәԥҳа асахьаркыратә кьанџьақәа Испаниатәи реидгыла далахәылахеит. Асида Аҳәԥҳа изныкымкәа лхы рылалырхәхьеит жәларбжьаратәи ацәыргақәҵақәа. Лнапкымҭақәа ахәшьара ҳаракы рырҭахьеит Европатәи ацәыргақәҵақәа рҿы. Ҳара Асида Аҳәԥҳа ҭелла ҳаҽлымаҳдеит. Ари ахеилак Испаниа, Мадрид ақалақь аҿы еиҿкаауп. Ари ахеилак иалахәылоуп 50-н иреиҳаны акьанџьа ҟазаҩцәа. Зегь реиҳа рхыԥхьаӡара рацәоуп Европатәи атәыла аҟазаҩцәа. Са сзы иуҳәозар, абри ииасыз ашықәс азы сара сусумҭа «Смотри сердцем» ҳәа захьӡыз дара рцәыргақәҵа иалахәын. Убри аусумҭа адипломгьы аиоуит, дара рхеилак иатәу адиплом. Уи ашьҭахь дук мырҵыкәа саргьы ааԥхьара соуит. Ари ахҭыс даараӡа саргәырӷьеит, шамахамзар, аха иара убасгьы хәыҷык саршәеит. Саршәеит, избанзар аҭакԥхықәра ду ацуп. Сара иснаҭои ҳәа азҵаара макьана иқәсмыргылац, уи сыздырам, аха издыруа акоуп, ари аҩыза агәрагара анысзыру, сара еиҳагьы ирацәаны схы аус адызулароуп. Иара ахеилак ҳалацәажәозар, ари ахеилак иалахәылоу асахьаҭыхыҩцәа алшара ду рымоуп Европа имҩаԥысуа ацәыргақәҵақәа хәыда-ԥсада рхы аладырхәырц. Иара сцәанырра ҳахцәажәозар, сара сзын ари, ҳәарада, аҵатәхәы бзиа зҵоу хҭысуп, избанзар ихшыҩрҵагоу асахьаҭыхыҩцәа рааигәа аҟазаара сара сзы амчхара ду аҵоуп, амчхара дугьы снаҭоит. Ҳәарада, са сзы уи шьахәуп. Сгәы иҭоу есымша ирацәоуп, аха иахьа уажәы акәзар, маи мза Санкт-Петербург имҩаԥысуа ацәыргақәҵа аҽазыҟаҵара саҿуп. Аамҭа макьана исымоуп, аха усгьы ԥшьаала схы азышьҭны смыццакӡакәа аус зуеит. Абар шықәсык ҵит аԥсуа телехәаԥшра аекран ахь ицәырҵуеижьҭеи аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Уи еиқәдыршәоит, иагьымҩаԥыргоит ажәабжьқәа рыҟәша акорреспондентцәа. Ари адырраҭара аидеиа шцәырҵыз, ателехәаԥшцәа ишрыдыркылаз атәы сколлега Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара ҿыц «Сабшала». Уи есымчыбжьа имҩаԥаҳгалоит ажәабжьқәа рҿы аус зуа сколлегацәеи сареи. Иааркьаҿны ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Абас, шықәсык иалагӡаны аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа имҩаԥыргоит уажәшьҭа ахәаԥшцәа зышьцылаз аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Уи аиқәыршәараҿы иадыԥхьалоуп ажәабжьқәа рредакциа акорреспондентцәа, аредакторцәа, адырраҭара аизгаҩцәа, ателеканал анапхгара, иара убас аоператор Михаил Братухин. Амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, амчыбжь зегьы аҩныҵҟа еиҳа актуалра змаз атемақәа, хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа уҳәа ирызкуп есабша аефир ахь иҭыҵуа адырраҭара. Иазгәаҭатәуп адырраҭара аҭыжьымҭақәа реиҳарак аԥсышәала ишҭыҵуа, уи иагьымҩаԥыргоит аԥсуа жәабжьқәа ркорреспондентцәа. Ҳаиҳабыра ианҳадыргала абас еиԥш адырраҭара «Сабшала» ҟалоит, ажәабжьқәа рҿы аус зуа аӡӷабцәа шәҽыԥсахны имҩаԥыжәгалоит анҳарҳәа, азнык азы ҳгәы аахыҭхыҭит, избанзар ари аформат ала ҳара аус ҳауӡомызт, ҳара хәыҷык ҳшәеит ҳҳәар ҳалшоит, аха ҳазегьы нас ҳааидгыланы, актәи аҭыжьымҭа инаркны, иахьа уажәраанӡа абас аус ҳуеит, гәыԥ-гәыԥла аус ҳуеит, иаҳҳәап, сара иахьа имҩаԥызгозар, аус сыцызуа Шьазина Ханагәыаԥҳа лоуп, нас лара ианымҩаԥылго сара слыцхраауеит. Ҳхала анҵамҭақәа реизгароума, иара авыпуск ашьақәыргылароума, иаҳагьы абри аҭакԥхықәра шҳаду еилаҳкаауеит. Сгәы иаанагоит, ахәаԥшцәагьы ибзианы ирыдыркылеит. Ателехәаԥшраҿы аԥсуа жәабжьқәа реиԥш иара убас урысшәала анҵамҭақәа ҟарҵоит. Адырраҭара сабшала аҿгьы мызкы ахь знык аҭыжьымҭа урыс бызшәала иҭыҵуеит. Ҳәарада, уи мҩаԥыргоит аурыс редакциа акорреспондентцәа. Сабшала в русской версии выходит один раз в месяц, на абхазском языке три раза. И это, конечно, правильный баланс. Первое время было очень волнительно, даже страшно, потому что мы, корреспонденты, в кадре работать привыкли, но опыта дикторского, опыта ведущей ни у одной из нас не было. Поэтому, конечно, волнение присутствовало. Я помню первые два или даже три выпуска. У меня вот в буквальном смысле коленки дрожали. И я помню, я даже подумала, хорошо, что в кадре только вот верхняя часть туловища, ноги не видны. Помимо дикторского опыта, для нас, для журналистов, это, конечно, и такой тематический опыт, потому что формат Сабшала охватывает не только вот чисто информационные сюжеты, когда ты пришёл на съёмочную площадку, есть какой-то инфоповод, ты пересказал зрителю, а тут ты можешь вложить какое-то творчество, креатив, своё мнение. То есть получаются такие мини-передачи. Мы вот порой делаем для Сабшала такие вот тематические сюжеты. И это, на мой взгляд, хорошо, что есть возможность делать разноплановые сюжеты. Адырраҭара Сабшала аԥҵара аидеиа ателехәаԥшра анапхгара шықәсык аԥхьа ианрызцәырҵыз хықәкыс ирыман ахҭысқәа рызнагашьа, ажәабжьқәа реихшьаала аформат маҷк аԥсахра. Асабшеи амҽышеи еиваҳгарц ҳҭаххеит. Уи иаанагои? Шықәсык аԥхьа аихшьаалатә ҟазшьа змоу аинформациатә дырраҭара асабшагьы иҟан, амҽышагьы иҟан. Асабша урысшәала, нас иалаганы амҽыша убри ԥсышәала иҟаз урысшәала идырҩегьых ҳашьҭра ақәланы ԥсышәала иаҳҳәон. Аха асабша урысшәала аихшьаалатә дырраҭара иазыӡырҩыз, уи амҽыша даҽа бызшәак ала, даҽа бызшәак аума, ҳбызшәа, ҳҳәынҭқарратә бызшәала азыӡырҩра усҟак азҿлымҳара инаҭаӡомызт аҟынтәи, абас ихьысҳахан иҟан аҭагылазаашьа, убри ҳзыԥсахуазар, иаҳзеивгозар ҳәа ҳазхәыцит. Асабша аихшьаалатә дырраҭара акәымкәа, аинформациатә дырраҭара, аха амчыбжь аҩныҵҟа ихадоу ахҭысқәа еиҭаҳамҳәози, убарҭ рынҭыҵ иҟоу ахҭысқәа акы, егьыс ахҭысқәа ирыдҳәаламзаргьы, аинтерес зҵоу атемақәа алкааны, амчыбжь аҩныҵҟа абри асабша, иахьӡузеи, ажәабжьқәа ҳрывагыланы ҳҽазыҟаҳҵо иазҳархио, асабшаҽны имҩаԥаҳгаларц азыҳәан, убри адырраҭарагьы сабшала ахьӡ аҳҵап ҳәа шәыдызгалеит. Нас амҽыша ԥсышәала мацара уигьы адырраҭара, аихшьаалатә дырраҭара амҽыша иазынҳажьит, амчыбжь ахьӡ аҳҵеит. Убасала асабшеи амҽышеи еиваҳгеит, сгәанала, аԥсуа бызшәа ажәабжьқәа рҿы иамаз апозициа иаҳа иаҳрыӷәӷәеит уаанӡа ишыҟаз аасҭа. Акорреспондентцәа ирыҭан алшара амҩаԥгаҩ ироль анагӡара. Араҟа аԥсуа телехәаԥшра аиҳабыра русзуҩцәа рыгәра ганы ирыдырҵеит аҭакԥхықәра ду зцу аус. Аграфик еиҿкааны, аҷаԥшьара шырҳәо еиԥш еиҿкааны иҳаӡбеит ӡәаӡәала. Есабша, есабшала руаӡәк адырраҭара мҩаԥылгаларц. Убри сабшак азыҳәан зҽазыҟазҵо, адырраҭара аззырхио амҩаԥгаҩ акорреспондент длывагылоуп лара илыцхраауа даҽа корреспондентк. Аматериал аизгараҿы длыцхраауеит, аха лара лоуп имҩаԥызго. Агәыҩбара иаарласны исхашҭит, избанзар аҳәара акәзаарын иаҭахыз, адгалара акәзаарын иаҭахыз, ҳкорреспондентцәа дыздусҭазаалакгьы шықәсык аҩныҵҟа сабшала ҳәа зыхьӡаҳҵаз адырраҭара еиҵеимҟьеит, ус уҳәар ҟалозар, дара ироуз аҭагылазаашьа амҩаԥгаҩ иаҳасаб ала ибзианы убас ирылшеит ҳәа сгәы иаанагоит аарԥшра. Ҳәарада, астиль абри аинформациа азнагашьа, шамахамзар зегь шәеиԥшуп, нас ус иҟоуп иара адырраҭара, аха Досу ихаҭара, мамзаргьы лыхаҭара, мааԥшырц ҟалом, избанзар сара ахәаԥшцәа ирҳәо лассы-лассы сазыӡырҩуеит, акомментариқәа ишәзырҩуа рҽын, мамзаргьы аҭел иасны ианҳарҳәо, досу аӡә даликаауеит. Убри аӡәы иҟазшьаҿын, материал анаагашьа, иеиҭаҳәашьаҿын, иргәаԥхо-иргәамԥхо рҳәоит, нас бжеиҳарак излеилыскаауала, адырраҭара азгәарҭеит, иалыркааит, наҟ-наҟ иҵегьгьы аихьӡарақәа ҟалоит ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Сабшала иҿырԥшыгоу, ҳәоу еибыҭала аусура ахьеиҿкаау дырраҭароуп ҳәа азгәалҭеит аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор Ирина Агрԥҳа. Иазгәасҭарц сҭахуп даҽа иҷыдоу ҭагылазаашьак. Адырраҭара аҭыжьымҭа аус адызуло амҩаԥгаҩ, амҩаԥгаҩ илыцхраауа лколлега акорреспондент, иҭазҩуа оператор, аҭыжьымҭа атекст иахылаԥшуа аредактор, абарҭ зегьы убасҟак еиҿкааны аус еицыруеит. Изакәызаалакгьы есымша сгәы ҭынчуп, убарҭ акы ирцәагхап, акы рцәахьап, џьара агхак ҟарҵап ҳәа шьҭа сазхәыцӡом. Убас ибзианы алеишәа, аиҿкаара ишьақәгылан иҟоуп абри адырраҭараҿы. Егьырҭ ҳдырраҭарақәа абарҭ ирҿыԥшыр, ишьыцны дара реиԥш еиҿкааны аус рулар, зегь рыла иҵегьы ҳманшәалахоит. Аинформациатә дырраҭара «Сабшала» аефир ахь ианцәырҵ ахәаԥшҩы изы иҿыцу акы акәхеит, иаразнакгьы азҿлымҳара аиуеит, ахәаԥшцәа ргәаанагара аилкааразы дара ҳрыҿцәажәеит. Иахьа ҷыдала абра шықәсык аԥхьа аԥсуа телехәаԥшраҿы иаԥырҵаз адырраҭара «Сабшала» захьӡу, ҩ-бызшәак рыла ицо, еиҳараӡак аԥсышәала аԥыжәара аманы иахьыҟоу, абри даараӡа сара хаҭала сгәы иаахәоит. Излауала, џьара ҳахнамгозар, убри адырраҭара сахәаԥшлар сҭахуп. Избанзар, убас сгәы иақәшәеит, насгьы ианаамҭаз ишахәҭаз ала еиҿкааны ицоит. Иара мҩаԥызго, еиҳараӡак аԥсышәала имҩаԥызго, урысшәалагьы имҩаԥызго аҿар шәоуп. Убарҭ аҿар аԥсышәала имҩаԥызго рбызшәа цқьоуп, ражәа иацклаԥшуеит, рыхшыҩ цқьоуп. Ажәакала иуҳәозар, ари адырраҭара иамҵҽханакуа атематика ҭбаауп. Абри шықәсык ахыҵра шәыдныҳәало ишәзеиӷьасшьоит шәаԥхьаҟа иҵегьы аизҳарақәа, шәара шәбаҩхатәра аҽарҭбаауа, ҳара ахәаԥшыҩцәагьы, аԥсуа телехәаԥшра иахәаԥшуа есааирагьы ҳара ҳхыԥхьаӡара изҳауа. Даара сызҿлымҳауп, аԥсуа телехәаԥшра есымша сахәаԥшуеит, адырраҭара ҿыцқәа шыҟоу ирацәаны даара убри сгәы знарҳауеит, убри адырраҭарақәа руак, уи адырраҭара «Сабша». Ажәабжьқәа ирызкуп, мчыбжьык аҵыхәала имҩаԥысуа, имҩаԥысыз ҳакорреспондентцәа рхаҭақәа еизыргоит материал бзиақәа, нас ҳазыӡырҩцәа, ҳахәаԥшцәа ирзеиҭарҳәоит имҩаԥысқәаз ахҭысқәа. Ҳажәлар рышҟа схы рханы исҳәар сҭахуп, шәахәаԥшла аԥсуа телехәаԥшра, есымшагьы ҿыцк шәаҳауеит, аинтерес шәоуеит. Сара хаҭала даара исгәаԥхаз адырраҭарақәа зегь раԥхьа иргыланы, Мазеида, уи «Сабшала» акәӡам ианыҟоу, аха Ирина Шоҭа-иԥҳа еиҿылкааз аҿар аԥсшәа дырҵара азыҳәан, аԥсшәа рдырра азыҳәан, убри еиҿылкааз адырраҭара сара даара исгәаԥхеит. Насгьы Зора Бегәа идырраҭара «Ақыҭа» убри иазкны. Нас аҿар ирызку адырраҭарақәа, ахәыҷқәа ирызку адырраҭарақәа, аԥсшәа зларҵаша. Ахәаԥшцәа ргәаанагарала, иргәаԥхоит аҳәынҭқарратә бызшәа азҿлымҳара ахьамоу, уи адагьы акорреспондентцәа рҽеиҭныԥсахло адырраҭара ахьымҩаԥырго аинтерес рзаҵоуп. Ари шәара ажурналистцәа зегь шәҽышәԥсахуа, уи аҽны иҟаз алкаақәа ҟашәҵогьы, аинтерес аҵоуп, даараӡа ибзиоуп, зегь реиҳа сара сызгәаҟуа абызшәоуп. Шәнапаҿы иануп ҳбызшәа, аныҟәгашьа шәақәшәааит, ҳара ҳахӡыӡааны иаҳҳәо пату ақәҵаны Анцәа иҟаиҵааит. Акритикагьы шәзыҟаҳҵо, уигьы шәазцәымгәаалан, уигьы иаҭахуп. Уи ҳара ҳгәаанагароуп. Шәара даҽакала шәахәаԥшуазар, уи атәы хазуп. Уигьы аимак-еиҿак аҵаҵаны акәымкәа, аилацәажәара бзиа ҳамазароуп. Апроектқәа даара сгәы иахәоит, шықәсык инареиҳаны иҟашәҵақәо зегьы. Уажәааигәа даараӡа сгәы иахәеит абарҭ агәы иҭоу аҿар, урысшәала аурысқәа, аиарман, зегьы ҳаԥсадгьыл ауп, ҳахьиз, ҳахьааӡаз ауп, абызшәа збаҳамҵо ҳанырҳәа, аҵәуара снаркит, уи даараӡа ибзиоуп. Шәнапы ҳануп, ҳбызшәа шәнапы иануп. Ҳара сабшала амҩаԥгаҩцәа адырраҭара аиқәыршәара ҳалагоит амчыбжь алагамҭа инаркны, аха абраҟа иҳәатәуп ажәабжьқәа рыҿгьы есыҽны аус шаҳуа, ҩ-уск еилагӡаны аҭыжьымҭа аефир иазҳархиоит, анҵамҭақәа зегьы ахҳәаа рзыҟаҳҵароуп, ҳазхыԥшыло асуфлиор ҳәа изышьҭоу атехникатә мыруга ҳамаӡам, адырраҭара анҭаҳаҩуа аҽны ҳтекстқәа ҿырҳәала еиҭаҳҳәоит. Шьҭа маҷк аԥышәа ҳамоуп ҳәа ҳхы иазаҳҳәозаргьы, зегь акоуп, ҳгәы хыҭ-хыҭуа, ҭакԥхықәрала ҳҭыжьымҭақәа ҳрызнеиуеит. Ганкахьала ҳара ажурналистцәа аҿарацәа ҳзы имариам аус аинтерес зҵоу акы акәны иаҳзаатит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Алика Ҭраԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.